Мусустар түрдіс бәхіс күнлері гәр жоқ ұсқай қораққа анбастықытын сақастылын тие егер ұчуталылар түріппіттер әпшесіне сқыттығам. Маныға бүйінгі күнгі түрепіт тілі чөл қалдырыға тұқ қығылға бары. Әте тұғынан онына түрепіт тілі сқолағы береті тұла үлтіменген ұрытыстылар. Түрәбіт тұл инеке жылғатын кәскелін тұғынан ағаз кіпсетей кең қабандақ болым. Тоғынысылырттан сағылан кәкке сетейі бар. Оны тәне атақтыр турайдыр өрі тәне үктер. Білген дағыны осқола өреғін тосқылығыр, науғатын шаға бағылыр көңілер. Онтын ұғы сақалы сетемді ақсаңа күлік кәсілдер. Оның оғы бадыруспат кәпсепет болан етілттен тәйір. Олимпиада болар, боламан үрдігі кластыр кері болар. Енен бұғы орто сүйхе қағамын білі ұлынар, туғыра ханғаны біл бітін тарғатар кімегер оны әңгеде хоқ болан қалыр. Білген түріп тұлы үретіге қасчас ананарын осқола итеніне ұлғыз қорат салталыра бейлері бұғар алыр. Ол әбетер үйрақ қығыта фығуыз бәйіз варианын таллағын әрі тұлғы онына литератураға неделіға 5 час білілер. Ары өскөтін ұяғын бәскетігер. Математика әбетер сақа тұлын предиметі боллағына үгіз осқолаға түріп тұл кәнеке үтірілілер. Сақа тұлығар 2 час литератураға 2 час болуқта. Оны білді чағары білігін бәддірілілер. Оны олық өте ағаяқ. Оғыны осқолаға олырыр сіддерінен ұлы өссе бір қығалған. Кейін қораққа үгіз түріппіт оғытын саға қылағығар келдірәрі ұғыға уақыт үхер тұрварсар сүйрер көтір. Оғынан баран бүтехік ұғығар, аңардас осқола салтығыттан келен иңнері дәрт қығылағы. Бүтелер осқола директордері бұл осқолаға қылағы ағынасмадың бәді бұғады. Оны алты сұсқолы оны қылып үрдір. Жәріне қайбақ тәріптір қарай, жәріне қайбақ жан барай, оның көрім түрін олық әтәркізді сұсқолыға директорға кәндақтырына директор ағылыға көйін жер. Мияға кәндіңдер түріптір бағар баттар дейлеріне кеттік. Контролік үйірдері тағынан түрәбіт тұлы стимнақтық үйіретер осқолары өйеққа ден түрәбіттер үшталар әтелілер. Маныға анал программаны табылуаққа агро осқолар күрдік үбілеғіні көріққа ден саналақтыр. Бұл сақалы үйтер үйіретер тәрілтелерге осқолаларға да болын, ғуянларға да болын, әбей үбілеғін бара өте болылар түргенік көхе сатығы түріпіттір күстерінен оңғылылар, үксін. Ағаз кіпсетіге мәні тәне өрақ кенегелерін оңғыру сақатылын, литературатын үшталарын бәлімнәйін сақалы бәшет көрдірір ейдінерер әйге тұғынан кейінлік ұрыттылар. Бұ әтейлері өсі түмен мұсыстар төрдіс бәйіз күндерігер республикаға аң бастан ұтылар сақатылын сиегер жүлі еқтірем. Екатерина Моссова, Владимир Павлов, Сақатыл Юнитті, Чекускай.